Dear viewers and my dear students, Assalamu alaikum. In this video, we are going to talk about the characters that play the role in the story, and we shall be also talking about what does this story teach us. We have already read the first two parts. In the first part, we have talked about the author H.G. Wells, and then we talked about the whole story in general. The moral of the story, the central idea of the story is like this. The story Footprints Without Feet describes the story of a brilliant scientist, Griffin. Since Griffin is the main character in the story who degenerates himself into a lawless person. He was very intelligent, very experienced. Because of that, he had successfully been able to discover a drug that could make human body invisible, but after discovering the drug, he degenerated himself into a lawless person. The lesson gives a message that misuse of science and its great discoveries can make even a brilliant scientist like Griffin a monster and a threatening lawless person. इस कहानी में ग्रिफिन के किरदार को खासी अहमियत हासिल है, जो एक ज़हीन साइंटिस्ट होने के बावजूद अपने आप को एक कानून का मुखालिफ साबित करता है. इस लेसन से हमें ये पता चलता है कि साइंस की डिस्कवरीज़ को अगर मिसयूज़ किया जाए तो वही इंसान जो इंसानियत के लिए एक उम्मीद और फलाह का ज़ामिन बन सकता था, वही अगर इन डिस्कवरीज़ को मिसयूज़ करेगा, गैर ज़रूरी तौर इस्तेमाल करेगा या गलत इस्तेमाल करेगा, तो वो समाज के लिए एक मुज़र और एक ख़राब उनसर भी बन सकता है. इस कहानी में जो किरदार हैं उनमें से पहला है ग्रिफिन, जो इसमें मरकज़ी किरदार की हैसियत से रोल निभाता है. Griffin was a brilliant scientist as he discovered a drug due to which his body became transparent as a sheet of glass after swallowing it. Griffin इसमें एक ज़हीन साइंटिस्ट है जो एक दवाई दरियाफ्त करता है जिसकी वजह से इंसान का जिस्म गायब हो जाता है. ठीक उसी तरह जैसे आप शीशे का एक शीट आप अपने सामने रखें जिसके हम आर पार देख सकते हैं. This made him invisible, but he was a lawless person. इस तरह वो अपनी जिस्म को दवाई की मदद से गायब बना सकता था, लेकिन उसने जब ये पावर अटैन किया तो इसके बाद उसने कानून का ख्याल नहीं रखा. Because of his misdeeds, he became a homeless wanderer without clothes and money. तो जब इसने तखरीबी काम करने शुरू कर दिए तो हर एक इदारा इसके पीछे लगा, लोग इसके पीछे लगे, जिसकी वजह से हर वक्त उसको अपने कपड़े उतार देने पड़ते थे, क्योंकि कपड़े उतारने पर ही उसका जिस्म ही गायब था, कपड़े लगाने पर वो गायब नहीं रहता था. इसलिए हर वक्त उसे लोगों से भागने के लिए अपने कपड़े उतार देने पड़ते थे. सर्दी के मौसम में कपड़े उतार कर इधर दर बदर घूमना, उधर इधर घूमना उसके लिए बड़ा कठिन साबित हुआ. Griffin was a scientist who had actually made a major discovery, that of invisibility. However, his legal activities greatly undermined his discovery. उसने अपने आप को गायब तो बनाया था, लेकिन जो उसने गैर कानूनी काम शुरू कर दिए उसकी वजह से उसकी डिस्कवरी की जो अहमियत थी वो मुतासिर हो गई. People were afraid of him and did not recognize his achievement due to his anger and violent nature. लोगों को तो इसकी कदर करनी चाहिए थी क्योंकि उसने एक ज़बरदस्त दरियाफ्त की थी, लेकिन जो उसने तकरीबी काम करने शुरू कर दिए तो लोग उससे डरने लगे और उसके खिलाफ गम और गुस्सा लेकर उसकी तलाश में निकले. इस कहानी में एक दूसरा किरदार भी है, मिसेस हॉल. इसका शौहर मिस्टर हॉल भी इस कहानी में थोड़ा बहुत रोल अदा करता है, लेकिन ज़्यादा रोल इसमें मिसेस हॉल का ही है. शी इज़ द लैंडलॉर्ड्स वाइफ एट ईफिंग. जो मालिक मकान है मिस्टर हॉल, उसकी ये अहलिया है. शी वॉज मोर देन हैप्पी टू रिसीव ए गेस्ट इन द डल सीज़न. हालांकि ऐसे मौसम में, विंटर के मौसम में उनके यहाँ गाँव देहात में अक्सर मेहमान नहीं जाया करते और कोई उनको उनके घर, उनके कमरे किराए पर नहीं लेता, लेकिन इसको तो सरमा के मौसम में भी एक मेहमान मिल गया, जिसकी वजह से उसको एक उम्मीद पैदा हो गई कि उनको थोड़ा बहुत कमाने के लिए पैसा मिल सकता है. मिसेस हॉल वॉज कन्विंस्ड दैट हर स्ट्रेंज गेस्ट वॉज एन एक्सेंट्रिक साइंटिस्ट. लेकिन जब वो उसके साथ उन्होंने थोड़ा सा वक्त गुजारा तो इसको पता चला कि ये बड़ा जज्बाती साइंसदान है
اور اس کا ٹیمپرامنٹ بڑا پیکولر ہے اور وہ کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتا ہے. She excused his strange habits and irritable behavior because he had paid her in advance. چونکہ گرفن نے کرایہ ایڈوانس میں دے دیا تھا اس لیے اس نے مسز ہال کو کہا کہ وہ اس کو بار بار تنگ نہ کرے اور اس کے بیہیویئر کی طرف زیادہ دھیان نہ دے اور اپنا راستہ لے. When she noticed the strange behavior of her furniture in her guest's room, she was convinced that the room was haunted by spirits. مسز ہال کو ایک دن جب وہ اس کے کمرے میں چھپ کر آئی، وہاں سائنٹسٹ موجود نہیں تھا، تو اس نے دیکھا کہ اس کے کمرے کا فرنیچر جو ہے اس کا بیہیویئر بھی تبدیل ہو چکا ہے. وہاں پر تو ساری بے جان چیزیں جیسی جاندار محسوس ہوتی تھیں، تو اس کو لگا کہ شاید اس میں کوئی بھی بھوت پریت ان چیزوں میں داخل ہو گیا ہے. She dared to question even the eccentric scientist Griffin. She also asked how he entered the locked room. اس کے بعد اس کا گریفن کے ساتھ ایک زوردار مکالمہ بھی ہوا اور اس نے گریفن سے بہت سارے سوالات کیے. اس میں اس نے اس سے پوچھا کہ آپ ایک بند کمرے میں جس پر لاک کیا ہوا ہوتا ہے آپ کیسے داخل ہو پاتے ہیں. یعنی اس کو گریفن پر شک ہو گیا کہ اس میں کوئی عجیب و غریب طاقت ہے. اس کہانی میں ایک اور اہم کردار ہے جیفرس. ہی از دا ولیج کانسٹیبل. یہ ایک پولیس افسر ہے. ہی از اے ویری ڈٹرمائنڈ پرسن. لیکن وہ ایک سخت مزاج انسان ہے. ہی از کال ٹو دا ان وین دا اسٹرینجر انویلز ہمسیلف اینڈ کریٹس کیوس. اس پولیس آفیسر کو گھاؤں اس لیے بلایا جاتا ہے جب گریفن اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ کس قسم کا انسان ہے اور تباہی مچا دیتا ہے. He was quite surprised to find that he had to arrest a man without a head. لیکن جب مسٹر جیفرس گھاؤں پہنچا اور اس نے چاہا کہ وہ گریفن کو اریسٹ کرے تو اس کو لگا کہ جب گریفن نے اپنے سر سے اپنی ٹوپی ہٹا دی اور مفلر اتار دیے، گوگل پھینک دیے، تو اس کو لگا کہ وہ ایسے آدمی کی طرف دیکھ رہا تھا جس کے کندھوں پر سر ہی نہیں تھا. بٹ جیفرس couldn't be easily prevented from doing his duty. لیکن جیفرس کا تو یہی کمال تھا کہ اس کو اپنی ڈیوٹی نبھانے سے کوئی روک ہی نہیں سکتا تھا. The constable tried to catch hold of the person whom he couldn't see at all. اب جیفرس کوشش کر رہا تھا کہ وہ ایسے انسان کو پکڑے جس کو وہ دیکھ نہیں پا رہا تھا. In the end, Jeffers made the last attempt to hold on to the unseen scientist Griffin. تو بہت کوشش کرنے کے بعد بھی جیفرس اس کو پکڑ نہیں سکا. جیفرس was knocked down unconscious. تو اس انویزیبل سائنٹسٹ نے جیفرس کو اتنا مارا کہ وہ بے ہوش ہو گیا اور زمین پر دھڑام کے گر پڑا. تو یہ اس کہانی کے مرکزی کردار ہے. اس کے علاوہ بھی کچھ کردار ہیں، کچھ کیریکٹرز ہیں جنہوں نے اپنا رول نبھایا ہے، لیکن یہ جو کردار میں نے آپ کے سامنے آج ڈسکس کیے دے آر ویری مچ امپورٹنٹ. آئی ہوپ دیٹ دیز تھنگس مائٹ ہیو گیون یو مور انسائٹ انٹو the story and they will help you to develop an insight into it and you may be able to write down the answers of the questions by yourself. And if you are asked about writing about the character sketch of any of these characters, you might be able to do that also. So I think it's enough for today. Thank you very much.